Jarur basai DC bai khobjak Hajari kami Jaga Sek mani ti jaga phainai phaika CM borom gonang Purno Chandra Jomatiya te MDC Umar Sankar Debruma te local MDC Ganesh Debruma amchaya lukurok tamo kok ketarkha borom gonang TTADC CM joyawi naitungni chiniha Belai hambai naitongnai media ni bisinti joto takok tei buhok songno hamjang rawi tini chung oro visit khaimini kok tumarok chung kisa salaine oro jagao chung nok phaikha National Forensic Science University kholognai hwnoi chini Tiprasa amsai ni jaga no prai 30 ekor tei 11 family no notice rojakha notice rojak mani yagulo chung khana laikha media ni bisingti tei chini leader rok ni bisingti chung khana laikha chini leader rok bu puila unu phainai phekha tini ang phaikha khana ro tei bu chini leader rok phaibainai kok hingke omahai je ADC amsai ni jaga no nana ni bagoi jekunu development ni purpose Rajya Sarkar hospital kholognai school kholognai university kholognai jekunu kholognai kholawi mano phiaba ADC ni concurrent nani nangu land jehetu land ni issue tongo ADC ni kuno concurrent chara borok land oma haike occupied khaimeya nawi maya ge chung tini omono sana ni musugu Tiprasa ni ADC amsai ni jaga no ADC ni concurrent chara kuno ek NC phano tabok development ni mungui jaga nai maglak omo chini kok chini ADC ni administration ni hoite chung borno chithi buro hokha principal secretary ni thaniwo je omo or jaga haike nani nangmani ADC ni kun concurrent krui omono mathak di chung nangkha hingke borok jodi ADC amchaio no National Forensic Science University jodi kholognai hingkha hingke chung borok no ronani bagoi tiar tongo je jaga chini Tiprasa tongthai krui je jaga khas land je jaga bolongui tongo jaga chung borok no ronai chini ADC ni wan chongmung tani hingke development jotoni bagoi nango